Lago at the City of Love. City of Love. Iloilo, yes. From Pier San Pedro. Yes. Ooh. Yes. Mga old building and Iloilo. Yes. Old building Iloilo. City of Iloilo. Oh. The city of Iloilo. Yan o. Iloilo. City of Iloilo. Yan ang ano nakalagay dyan. City of Iloilo. Yes. City of Iloilo. Under construction sa Timeless. Yan.